we're gonna stand on top with our hands in the sky, gonna raise my cup to the state of life, for the glory, for the glory, for the glory, we never prayed with the city tonight, here the whole time andiamo, andiamo linda naspo, hai visto la spec che avevo appena prendito? io ci manderei pure qualcun altro via, un altro via la spec che è il 94 via bravo, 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 bravo mi vanno a bs, bravo ok, andiamo mai ne... la lasciano ok la lasciano? bene si tanti lm, vedo guarda, tanti lm e viene il mid, uno, due portano i bumi vengo pure io, grazie ah, ah, meno male c'è un botto di dann, no, dimmi chi lo faccio, il palà? si, fa, fa, fa no, so tanti lm, so quattro lm ma so duida, non fa niente eh, allora, non so duida, già fatto barchina elementar qua no, le mentale, le mentale, le mentale, le mentale, le mentale chi mi sa tenere cose? c'è tutto da anno, chi lo faccio? dammi entrare anche per lo spaccolo balance, è balance la a bordo ok, vado, eh muore, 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 muore dai, cazzo, dai, cazzo, riguardo io sto a spingere muo lo spaccolo, muo lo spaccolo sto balance è andato via, è scappato via per non dire vieni qua, vieni qua vieni qua vai sciamano, vai sciamano vai sciamano, vai sciamano bravo, lo chicco, lo chicco, lo chiccato ho chiccato pure io troppi a mero bratti arrivano fighi per fine morte, morte, morte il nostro healer sul palacare lo dai mid cominciano ad essere un pò copiore se cominciano da qui fall me viette politica allora non è un po' grande ciao faccio un sacco io provo a papà di euro la lista da un po' aperto un dico stamattina sempre sciamano ecco il mare 4 e quale che a cazzo bus l'ho chiamato piccato sono piccato c'è pure la piappa ora questo muore muore fai piersi ecco ma le momore ma mora come fa come se il gioco per te il titolo palermo dopo faremo bollare perciò che un lotto e un senso mitola io ho avuto a scopra che c'è stato proprio non uscite tutti più caro porco di stile che sta a scoprire non si dice legati lega lambermys stanno a scoprire tutti vabbè uno risale dai uno risale velocemente si rimarrà di uno sciamano che sono la lambe io sono curiosa, perdiamo lambermys vabbè venga dai li sali ma apriamo dai li sali ma apriamo non avete problemi ragazzi facciamo il ruido resto però lì c'è un vado via così proprio alla grande come cazzo vabbè dai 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 non fa niente andiamo su sto sciamano al centro paladina paladina è morto vai dai è bruido qua sotto da me la sta costando già vado forte sciamano eh ah no c'è il mato c'è il mato sì ok torniamo a lm dai vai è arrivato su lm ci rimango qua? ci si nasca c'è la bolla no? no no non c'è niente rimani perfetto vabbè rimango io tutti su rega dai tutti su noi abbiamo qua adesso è il mago che sta facciato sì ma io andate se ci raga rimane inna o burga è sapere inna ink druido o pollo forse insieme rimano inna ma lui se resta e viene da te eh sto arrivando io io do solo rega un po' se rimane qua però ah no ci pari mai è ancora in stelle arrivo arrivo stai lontano da увидizia un po' di più 4 4 persona 4 persona da più gente salio a scoprire solo bolla solo bolla mola uso moro a fare per me per tre di giù è molto di giù rimane su 3 contro 2 sono troppi all'anno. Vai, uno è sceso. Per venire da niente. Raga, la perdiamo mai? No, no, vengo, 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 basta, sta lì in me già? Ragazzi, non ce l'hanno preso. Non fa niente, vieni, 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 vieni. Tu rimanete in due, rimanete in due su, eh? Ma se sto parlo, lo trituro. Ok. Un healer, un healer per base, rimane, dai. Burder, tu te li si. Ma no, lascia sta Burder. Lascia sta? Si, lascia sta, io mi vado a fare l'anticap dove stanno loro. Vincamo io e te, Burder. Raga, io fado su la lombra, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 v Vengo io, vengo io, lo da il corpo Stringchetto, non Stringchetto, Stringchetto No, non lo Stringchetto E' dovuto E' dovuto E' arrivato da te Davide E' sì, ma non credo che c'è la popolazione Guarda, c'è Madonna Dove giro bravo Tranquillo dopo di un nuovo arprezzo Botto Lo c'ha Lo vedete? No, niente, niente Siamo due, non lo lascio a stare Chi sta a me la pippo male che sta a me la Vida il corpo? Per l'euro c'è Cazzo conoscete la cazzo del numero a testa Lasciate memoria a me in casa, perché tanto non ci sto La conoscete? Eh sì, vieni qua tutti gli scordi Eh io Cazzo Fusci Capodama l'albanese Sta aspettando il drone Stanno a meno a mid? Botto di gente Sì E io Resta all'ambermi in casa Animo sopra da solo Eh no vabbè tanto non ci stanno quelli stai alti quindi Eh bravo se c'è chi va bene Lasca lascia Lasca lascia Lasca lascia No no eh, sta ritocca adesso Ma si Sta arrivare bruvido adesso Bruvido il balanzo su, regà questo me la era proprio Sì ma che vengo io E' uno che fai E' uno che fai Mi serve una mano dai uno Due due power Cazzo la lascio dai su Vabbè vabbè lasciala Vabbè vabbè Ti fai riuscire No Non ti vedo Eh sto riloggando adesso Scano resisto No no Devo sparare Vabbè tu vai vai Se lo ammazzi ok Se no poi gli arriva una caccia Ma vi eccomè Portalo via Portalo qua Portalo qua Tornato Dicenze Dicenze Lo strappo Dai Papaccio Tornandietro Pallare Pallarete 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 Ma questo davvero Sì si Il f shooter Mi comincia menando Il gatto Lo vuole chi l'amolo, chi l'amolo tu? mi sa che ci sarà lo sciamano stuno, ok chi l'amo? palà? c'è ce l'ho, ce l'ho il druid lo sta risalì eh? vai su smelly gok, smelly willy, smelly cast non lo segui bu sì sì sì, sto per entrare lì è uno sopra il land raga eh? c'è niver fermo per strada qua, gli sta a mangià vedo la che cazzo sta a fa palà è tornato indietro perchè l'è rallentata non si parla sì sì però ha fatto ridere Sky non lo sa lì? no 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 però raga c'è st'andruido che tipo si sta a sbesteggiare perchè sta fermo per strada e sta a guardare cioè neanche si unisce, non è una vergogna si vede, ma gli è andato male a PC dai sì un po' senti non provi a testo, io scendo, non mi vengo a divertir scampano questo duego, che stasera? non basta che sì, non, alcuni non vanno bene allora ci vede una legge bel campare ghiacciato ah raga guarda che comunque dietro c'è molto in culavid tanto in culavid, si è sceso pure da l'humber tanto stiamo vissi male ormai mamma mia abbiamo mangiato io? fa mille, si è ritornato e abbiamo mangiato ma regalo non ha solo detto niente sui trasmagomino l'abbiamo mangiato è una merda come una merda? ma che si dire? la perfezione dell'intonazione guarda che Nazca con tutto che è crashato ho fatto i peporci danni ma comunque cos'è quella luce che si fa la flash? e poi sto sempre in difesa io, sono sempre stato abbiato eh bravolo proprio mi devo poter cremerato lì adesso stavano a dire raga mamma mia, com'è che abbiamo... ma scusa, che cosa ti invece a questi? vabbè ma ti stanno mettere lì guarda tronco duro oh, bs, bs no, bs, bs finito, ciao dai fammi un'altra al volo, fate prever precisi